kemudian new. Name. Nah ini Name harus apa? dari Oh, new ini dia kan keluar new file atau new directory. Kalau Directory new aja, Pak. file itu langsung file program. Kalau directory nanti dia bikin folder. Bikin folder lagi aja ya. Di foldernya di ini nama foldernya diisi dulu baru open. Ini aneh aja. Ini Udah. hapusnya backspace. Iya, backspace ya. Bukan del. Ya bukan. Oh, enggak semua huruf ada ya, Pak ya? Jadi ada yang harus pakai shift. Oh, pakai shift. Iya. Di sini kan A di sini. Jadi pakainya shift A. Oh iya. Latih, aja. Terus enter, input. Input, oke. Kita masuk lagi, input, Input, nama, new file berarti. New file, di sini kan udah new file nih. file udah, Tinggal namain kan? nama programnya. Ion 1. Oke. Terus Di sini ini. langsung Nah, kepalanya ini saya nggak mudeng nih, kepala. ini bikin Dari header nol ya? program. Header program kan yang penting itu ada work plan-nya yang dipakai, kemudian absolute atau increment, hitungan koordinatnya, kemudian itu mau pakai untuk G95 atau 96. 95 itu enggak tidak menyesuaikan putaran. Ya, kalau 95 kan itu putaran konstan. Kalau 96 kan putaran variabel sesuai dengan diameter si benda. Nah, itu kita mau pakai yang mana? Ini apa dulu tak ketik M? Berarti kita butuh plane untuk pengerjaan benda. Karena ini kita kan mau bobot luar. Bobot luar itu pakainya G18. G18. Kemudian kita mau pakai work offset yang mana? G54 tadi. G54. Enggak ada spasi ya ini ya, langsung aja apa spasi? Spasi boleh, Enggak boleh. enggak juga boleh. Saja G54. G54. Takutnya nyambung nanti. Enggak ya? Kemudian untuk absolutnya G90. Kemudian sudah. Ini bisa langsung jalan atau enggak? Cukup begini. G96. Ini dia langsung nanti bisa jalan. Hah? Oh, enggak usah pakai. Iya. Tadi enggak usah. Nah, tapi dengan dia otomatisnya pakai G500. Kalau di sini tanpa work offset. Jadi dia otomatis langsung pakai G500 padahal kosong tadi. G500. Kita enggak Ya. setting. Itu pakainya G500. Terus kalau kita mau pakai G54 ditulis aja G54. Ditulis di sini G54. Oh, gitu. G96 G Kemudian baru masuk ke program. programnya. Mutar dulu nggak M berapa tool berapa T1 Harus. harus. Jadi header itu terdiri dari work plane, work offset, terus absolute increment, sama kepala program untuk pengerjaan, mau putaran konstan atau variabel, sama tool chain, toolnya, putaran spindle-nya, searah atau berlawanan. Itu yang harus diisi. Apalagi aku lupa mas. Berarti G96 putaran S berapa? S itu putaran spindle. S mau pakai putaran berapa? T T1 ya. M dulu. Oh, M dulu. Kalau setelah putaran spindle pasti dia M3 atau M4. Ini M3. Terus baru input, baru panggil tool, T1
feeding T1 D1 D harus D1 harus ya. pakai D. Apa habis itu apa? Habis itu apa? Mana kayak adit. Terus anu Madi Ayu kan apa? Iku undang-undang ketenaga kerjaan. Saya Saya sama ini Pak, untuk penyesuaian putaran spindle feeding itu kan mengacu sama cutting tool yang ya. dipakai. Kami ini kan empuk Mas. Iya. Nanti Dia tahu saya itu. berkelanjutannya Ya. tetap pakai ini kita. Ya. Empuk enggak masalah. T1 D1 itu tool chain. Kucing. Nah, untuk automatic tool chain itu bisa pakai M-code M6 kalau di Siemens. M-code M6. M6. Jadi T1 D1 tambahin M6. Oh, kalau mau tulcing itu. Kalau enggak tulcing enggak apa-apa Tulcing. dikasih. Itu tanpa M6 pun dia langsung otomatis tool chain. D1 D1 Input. kemudian baru input ini pendekatan ke bendanya. G1 nih. Apa enggak usah pakai G ini? Itu pendekatan pakai G00 bisa, G01 juga bisa. Kalau G00 kan rapid, Bisa dia pakai ya. langsung gerakan tercepat. Iya. Kalau bisa pakai. G01 kan dengan persentase rapid bisa digunain nanti. X100 sama 50 dulu ya, 50. Itu aman enggak ya? Apa? Saat dalamnya itu. Kalau lebih bagusnya begini biar aman. Oh, ya, gimana? Seumpama kita ini udah, misalkan mesin udah jalan, kita udah ngerjain program. Nah, nggak semua program itu, misalkan mesin berhenti di situ akhir program. Nah,